Nope. Satu lagi. Bu, baju di modis nih mantap-mantap sekali. Biasa anak Ambai dong bilang limited edition. Baju ini warna merah ya. Tes dulu. Wait till you see the. No, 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 no. Apa? Woi. Mas, bayar dulu, baru pakai. Oh iya sudah mas. Oh ambil ke kasir di depan. Nasa bayar. Baju. Harganya berapa? Apa? Saya tunggu. Semuanya 182.000. Mas, saya terbohong. Tunai ini. Pace, kalau tidak ada uang tunai, kau tinggal tusuk saja. What? Apa? Ada nih, Bang Toko sudah sediakan ini, fasilitas ini. Pembayaran uang tunai. Ya sudah, kalau gitu sabar ya. Tapi jangan kartu KTP. Boleh. Ah, Pace, tidak bisa. Rusak apa? Coba kartu yang lain. Coba tesin dulu. Wah, sama saja. Kok pakai kartu apa ini? Ini lagi sudah. Apalagi ini lebih rusak. Aduh, ini gara-gara kemarin saya ke Cina ini yang virus corona ke apa ya? Pakai kok tidak ada saldo ke apa? Ah, mas, saya tabungan itu, saya tabung itu dari sejak saya lahir sekitar 999 triliun. Tapi sekarang tidak ada uang. Saya jalan dulu ya. Nanti saya sudah. Oi. Panas apa? Haus lagi. Makan pinang boleh. Oh, barang ada sana. Om, mau beli pinang. Om, mau beli pinang. Oh, Pacin tidur ke apa? Oh, mau beli pinang. Wajibku ribut sekali. Terus dengar, kan tertidur, saya mimpi saja. Om, kan beli pinang. Satu tumpukannya di belakang itu. Yang ini, ini, Yang ini. yang ini, Ah, yang ini. ini. Yang di belakang itu. Oh, yang ini. Ayo, yang sebelah. Kasih sini banyak kok. Ini ya? Ya itu sudah. Sekarang ini beli pinang ini bayar pakai tusuk. Bah, pinang model apa yang sekarang bayar pakai tusuk ini? Oh, beda Pace. Ini nih pinang bangsawan. Pace kok belum kunyah lagi barang semerah di mulut. Pace, kamu dua ada ribut apa? Paci, tadi kau di toko baju, sekarang kau ada di sini lagi kah? Oh, itu sob kembar. Oh, ada kembar 10 jadi. Aduh, Pace ini saya jelaskan tentang ini pembayaran tusuk, tapi dia tak mengerti. Dia kira ini pinang-pinang oplosan kan? Minggu saya maksud itu mesin edisi. Jadi kartu ATM tuh kok tinggal tusukkan di mesin itu. Tapi di rekening kok harus ada uang, jangan kosong. Terus
Tua Yakob, kau harus ganti itu. Kartu ATM lama ke ATM baru, yang ada logo GPN-nya. Supaya tua kau bisa tusuk di semua mesin edisi yang bank-bank dong punya itu. Tapi tua aja kau tusuk di itu, mesin air, mesin ketik, mesin gengsek, tak bisa. Iya sudah. Kalau bisa jalan dulu. Pace, baru pinang ini. Sudah besok. Sungguh mantri se suster ke sayang. Bang Papua ini dong paling baik sekali. Dong bisa ganti sapu ATM ini yang berlogo GPN lagi. Memang Bang Papua ini paling andalan Trakoso. Sapu kartu ATM ini sudah jadi. Dong sudah taruh logo GPN lagi. Jadi sekarang saya mau bayar di Hadika, di Modiska, di penjualan Pinang ke, saya tinggal tusuk. Sayang. Kalau dia peluang kecil saya tusuk. Hey.